Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. First of all, I wish all the women a very happy International Women's Day. Thumbnail te thaka nishina, aji maiki khan la din etu la special topic ekta breast cancer ami khan lode ani ase. Kata ekta pra ami etu symptoms khan tu kina thake aro ami khan pra nijor pra bi self examine kinaka kuribo etu aji olop kata ekta pra koi dibo. Now, first of all, ami khan kile self examination kuribo lage? Doctor bi nohoi, hoile bi kile etu breast cancer laga self examination kuribi koi ase koile toh, etu, it's like the first line of defense for breast cancer. Na, ami khan self examination kura toh, ami khan nijor pra bi olop jankari pabo nimite ase. Etu 10 jun under te cancer diagnose kura under te ini atjun, satjun, atjun nishina tu first nijor pra olop suspicious kurina hospital te aha laga thake na. Etu karne ami khan etu moikhan la knowledge te bi olop thakibo lage breast cancer la symptoms tu. Aru etu tu moikhan nijor pra bi olop tu examine kuribo pare. Tu ki ki ase ami etu symptoms olop simple pra koi dibo mon ase. But before that, moikhan kunuba areas ase na where to look for in a breast cancer, etu examination kura time te sites kunuba thake area kuti kuti sabo na, aru ki time te sabo lage, examination tu kiman bar kuribo lage ekjun enaka weekly, monthly kiman bar kuribo lage koile tu, first of all, it's always good apuni every month nijor ke self examine kurile bishi bhal ase. For menstruating ladies, women, kun khan menses ja shuru hoise, maiki khan, etu khan toh, it's good apuni la periods ja piche te, maybe after a week, enaka howa piche te, ketia apuni la hormones khan toh low hoi jabo, estrogen khan ketia olop normal low hoi kena thakibo, etu time te examine kurile bhal hobo. But menopause hoi kena thaka khan, etu khan menopause hoise, etu khan toh apuni, it's good if you can fix a date na, every month ekta date te fix kurina rakhi kena monthly apuni examine kurishe koile breast tissues khan apuni ke awareness pabo. Etu ekta ase na, when for to look. Now, which areas, ki area te etu moikhan examine kuribo koile toh, always remember etu ABC. Etu ase, A tu ase armpit. Ami khan la armpit area te check kuribo, first of all. B tu ase breast. Ami khan la breast, the whole of our breast, the nipple, areola area, etu sob te sabo lage. C tu ase collarbone. Ami khan etu collar area, etu tu bi check kuribo lage. To areas tu koishe na, ABC, armpit, breast, collarbone. To etu tinta te ami khan check kuribo lage. What position, kila posture te pra check kuribo lage koile tu, either standing in front of a mirror, apuni para tak aina osor te khara kurina nijor ke examine kuribo lage na, or komai kena feel kuribo lage symptoms nimite, aro sign khan toh check kuribole tu aina laga osor te na, mirror osor te, so that you will notice yourself changes khan ase na nai, etu ase. To etu ase ami khan when, why and how, etu tu enaka kuribole ase. Ki ki sabo, what are we going to look? Nijor ke self examine tu ki ki kuribole ase koile tu, apuni mirror osor te khara kura piche te, you first see nipple area, areola areas na, etu khan te color changes khan ase na nai, etu sabi. If there is changes in colors, etu ase na nai sabo. Aro if your nipple is retracted or pull inward na, kunuba tu bitor te jai kena hoi, kunuba shape khan tu ena thakibo pare, but if you see some changes, etu karne every month etu nijor ke self examine kuribole bishi important ase. It's good that you do your self examination every month, every mohina te kuri thakibo lage. Etu hoile apuni pra change kuri ase na nai, etu notice kuribo. Apuni olop abnormality dikhi ase na nai, etu janibo nimite hodai mohina sai thakibo lage, nijor pra examine kuribo lage koa tu etu ase. To apuni olop color changes khan dikhi na nai, etu sabi. Aro apuni olop nipples khan, etu areola area khan color changes hoi ase, nohoile bi retracted inside na, your nipples are pulled inside, enaka khan bi ase na nai? Hoi, kunuba shape khan tu ena thake, but over the months, mohina jai time te alag alag hoi ase na, or if the size increase, decrease, apni etu size te bi changes dikhi na nai, etu khan bi sabo. Of course, when you are lactating na, bacha ke dudh khila time te, nohoile bi menstruation, periods jai time te, or when you are pregnant, etu time te toh hormonal changes khan para apni la body te changes anibo, etu time te toh apni olop olop dikhibo. But when you are free from all this, mens bi najai, pregnant, bacha bi puka nai, breastfeed bi nai, hoile bi apni etu khan dikhi ase, and apni la ghao te alag other medical bimar khan nai, eku nai, normal he ase, hoile bi apni na changes khan dikhi ase koile tu look for it na, apni sabi etu notice kuri ase koile tu apni etu delay nokuribi, doctor khan ke jabo lage. Aro etu apni kinaka, aro next tu ase, etu color changes, shape, size tu hi nohoi, hoile bi you see orange peel nishina na, ketiaba dimple khan apni la breast te apni olop dikhi ase, tut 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 nishina na, bishi chinta chinta thaka nishina dimples khan bishi notice kuri ase koile bi, etu bi etu avoid nokuribi. There could be changes, apni etu cancer, tumors khan, etu khan para bi ena pull kuri thakibo, which is why hair follicles khan, it looks like etu orange peel nishina dikhi thakibo pare na. Etu karne etu khan bi dikhishe koile tu etu bi avoid nokuribi. And if there's any tenderness, sore, chua time te bikhai ase na, etu khan ase koile bi, hoi, ghao khan thakishe, infection khan hoi kena ase, nohoile bi apni breastfeed kuri ase koile tu, ketiaba tu mastitis bi hobo, inflammation khan bi hobo, enaka ase koile tu that is one thing, hoile bi koa nishina etu eku nai, but sore ase, bikhai ase, inflamed hoi ase, enaka ase koile tu etu bi ekta ase warning sign. Etu hi nohoi kena, ketiaba tu nipple discharges khan bi thake. Koa nishina hormonal changes time te, periods jai time te, ketiaba tu enaka khan hoi thake hoile bi, etu khan eku nai, but time time te ena discharges khan thake na, enaka ase koile bi, etu bi avoid nakuribi, etu bi ekta warning sign ekta ase na. Three fingers enaka para apni touch kuri sabi, koa nishina areas khan, armpit area, breast region, aro collarbone khan te bi chui sabi, olop lump khan na, nodules, ini lymph node swelling khan ase na nai, test check kuri sabi. Aro thakishe koile bi try to pinch, pinch kurina sai sabi na, bikhai na nibikhai. Is it painful or painless? And hili na nihili, movable na fixed ase, etu bi ekbar sai sabi apni nijor para na. Full of your breast and armpit area, etu hat uthai kena, para tak apni mirror te sai kena, hat raise kuri time te, apni etu lump khan dikhishe koile tu, etu three fingers khan para enaka khan check kuribo paribo. Lay down kurina bi apni nijor etu feel kuribo paribo na. Collar area etu phale, aro breast area, armpit phale, enaka movable na fixed ase etu sabi. If at all, etu bi fixed and painless na, bikhai bi nibikhai, fixed ase, tan ase, aro every month apni routine examination, nijor ke self examine kuri time te every month etu olop dangor wala, dangor wala bi hoi ase, hoile bi nihili, bishi painless na, eku bi effect, bikhai bi nibikhai, hoile bi tan wala hoi ase, enaka ase koile tu, etu bi olop red line ase, etu warning sign ekta ase, breast cancer bi hobo pare, etu karne enaka khan dikhishe koile tu, etu bi apni avoid nokuribi. Apni etu veins khan na, etu blood bira laga etu rusi khan tu bishi notice kuribo, enlarge hobo, dangor dangor dikhi. Hoi, ketiaba winter season khan, breastfeeding khan time te moikhan thanda khan enaka hoishe, breastfeed kuri ase, nohoile bi kiba problem ase koile tu ena hoi thake, hoile bi koa nishina eku problem nai, hoile bishi notice, every month notice kuri ase na, veins khan tu blood supply kura tu enlarge, rusi tu bi dikhi dikhi na dangor dangor hoi ase. There is changes in your breast, kunuba shrink kuri ase, retract kuri ase, size change kuri ase, enaka khan thakishe koile tu, aro kunuba khan tu pain bi thake, hoile bi breast pain tu very less ase, breast cancer laga te na pain tu olop komti ase. Mostly study shows that, like, pain, breast pain para breast cancer ula tu olop komti ase. Very minimal cases te hi etu breast pain tu ekta symptom nishina joi hoile bi may or may not be. Etu tu breast pain ase koile bi etu bishi very rare cases te cancer khan tu thake, unless discharges enaka hua nai koile tu na. Breastfeed kura time te baby khan te ketiaba tu enlargements tu thakibo pare, nohoile bi weight changes na, cow tu change kura time te weight changes kura time te bi thakibo pare, hoile bi eku nai etu khan causes khan, reason khan eku nai. Apuni khali eni normal te hoile bi apuni la etu veins khan toh enlarge kurina dikhi ase na, apuni mirror te sai time te enaka ase koile toh apuni etu bi olop avoid nokuribole lage. Ketiaba toh itching, kuchili khan bi kuribo. Apuni very dry skin, skin bishi dry ase koile toh ketiaba toh kuchili bi kure, winter khan nishina time te. Aro ketiaba toh lotion khan na, cosmetic khan pra bi reaction khan thake na, ketiaba toh skin te nimili kena allergy khan bi hoi. Ena time te bi kuchai hoile bi, when you notice yourself, mirror te sai time te etu khan eku nai, but monthly apuni investigation, apuni monthly test kura time te, nijor ke self examine kura time te, etu kuchili kura tu bi increase hoina jai ase, along with other symptoms na, etu size change kura nishina, lump khan thaka nishina, enlarged veins, etu khan sob logote itching bi thaki ase koile tu. And not forgetting lump, etu bishi common cause ekta ase na, symptom ase breast cancer la, etu lump khan fixed and painless, etu bi enaka ase koile tu ekta warning sign ekta ase, apuni doctor khan logote rush kuribo lage. Ami khan nijor pra notice kurina nijor la body te feel kura laga symptoms ase. Most often moikhan ignore kuri di na, chutu mutu nishina lagi kena, hoile bi etu aste over the time, aste aste pra etu dangor bi hoi thake. To ketiaba toh later stages, last stages ena te he moikhan dhuri pai na, etu time te toh bishi deri hoi jai. Hoile bi ami khan olop etu khan notice kurishe koile, at the earliest, ami khan hospital te jai na mammogram khan kunuba X-ray of breast na mammogram, etu khan kunuba lobo, nohoile bi at least ami khan bishi dangor center te najaishe koile bi ami khan la osor te thaka hospital khan te jai kena apuni khan olop, just to see any first line of any cancer ase na nai na, etu khan detect kuribole hospital te jai na doctor khan pra apuni khan ke alag alag test khan lobo paribo na, biopsy etu napata age te, first apuni ke FNAC test khan bi kuri sabo, tate pra jodi findings olop thakishe koile biopsy khan patabo, ena confirmative test, confirmative test alag alag ase. To hoile bi first line of defense to ami khan doctor ke naja time te ami khan nijor pra nijor la body te etu khan olop simple tips and tricks ami khan nijor pra etu kuribole parishe koile to bishi dangor treatment naja age te, even medication alone na, dawai khan, etu precautionary measures khan to loishe koile to apuni bishi dangor hobole thaka pra bi, major problem hoi thaka pra bi apuni ke bachibo. To koa nishina aji simple pra etu koishe, every month apuni para tak practice kuribi, etu self help kuribi, educate kuri dibi na apuni la nijor bacha khan, nohoile bi nijor la maiki, all your near and dear ones, loved ones, maiki khan ke etu, kile mane etu breast cancer tu one of the most common cancer among the women, ajikali globally saile tu na, enaka ekta ase. Khao tu fit rakhibo lage, exercise regularly, para tak nijor la weight tu normal te rakhibo lage, obesity kuribole nadibi, chemical exposures khan, etu khan avoid kuribo lage. Hormonal medication khan bishi without proper prescription self medicate nokuribi na. So that's all for today. Take care. Stay safe.